電品川まで先の到着です。終点品川まで先の到着です。The doors on the right side will open. Passengers standing near the doors, please be careful when they open. 次列車をお待ちの10分の発車です。3分ほどお待ちください。